Orang ketiga. Orang ketiga. Selalu Kata. Dan ini orang ketiga ya. Itu sudah Pak. Tersipu malu ibu Pak. Maksimalkan gambar yang ada. Duo des lagi antrian. Jangan lupa. Duo des antrian. Ada garnish yang udah lagi dinilai. Ya, maksimalkan semua. Ya, pokoknya sajikan semenarik mungkin. Ya, sajikan semenarik mungkin. Untuk tim runner, mohon perhatikan kompor yang belum nyala dan juga perhatikan ke bawah jangan sampai kesandung kabel. Ya, saya juga ya. Tetap perhatikan keamanan ya. Ya. Kita mohon kepada tim runner untuk perhatikan kompor ibu-ibu mungkin yang belum nyala. Pastikan masak, ternyata kompornya belum nyala ya. Ternyata sama ada yang ganteng juga ya. Mana? Aduh. Udah punya ini belum? Kasih tahu nggak mas kira-kira mas? Gak usah ya. Oh dia masih jomblo, malah di luar. Bagus banget. Oke. Si ibu lagi kepusingan cari apa? Nggak tahu dia cari apa. Nah, ibu Pak kita lihat supaya ada ibu. Jadi ada jaraknya tidak boleh terlihat ujungnya. Udah sih aslinya enak ya. Bahkan ini baru orang yang ketiga ya. Dan selain dari itu, Oh iya harum ya. Vaksin itu diproduksi tanpa menggunakan BFOA atau BFOA dan sudah memenuhi standar Badan Pengawasan Obat dan Makanan Amerika dan berbagai satu ganti. ganti. Peserta ketiga langsung mundur saja. Biarkan peserta keempat menyelesaikan apa yang harus diselesaikan. Ya. Aku senangnya pas bagian ganti loh, semuanya pada lari gitu ya. Masa abu. Itu estafet di cooking rally ini. Tapi unik ya ibu, ya ada kapal-kapalan ada sempat tos dulu. Berat dulu ya. Jadi Itu ingat ini loh. kenapa? Kalau di Semarang itu ada kantin namanya. Dia kalau masuknya ada mesti tos dulu. Betul Ya. Udah ibu-ibu masih sempat tos dulu. Wah udah pakai garnish. Mungkin salah satu cara untuk kamu bikin semangat ya Bu. Kasih tahu kita opak gitu. Iya. Asal jangan yel-yel dulu. Mau ganti yel-yel dulu. Untung kita mau minta mereka kasih ya. Ya, fokus terhadap masyarakat. Aduh, dengan goreng ini kan kita ada berasa kayak minyakan gitu ya. Iya. Dan saya pernah mengalami itu waktu benar serius. Dan suasana di dapur memang luar biasa. Dan itulah apalagi akhir berasa lagi. Aduh. Betul sekali ya. Nah, kali ini walaupun juri akan dijurikan oleh tim kita dari ICA atau ICA, Indonesian Chef Association ya. Dan kalau kita yang jadi juri, itu jawabannya nggak mungkin. Kenapa? Karena kita mesti bilang enak Enak semua. semua. Nah, kita hadirkan, Bingung kita. kita hadirkan. Kecilin apinya Bu jauhin dari kantong ini Bu, mohon maaf. Iya. Iya. Tim runner bawa perhatikan tim runner ya. Nah, Karena di sini tempatnya terbuka, jadi ada anginnya nih. Jadi kita tetap waspada ibu-ibu ya. Ambil lah orang RI Pak. Ya. Oh iya. Kalau udah bagian ini udah tutup baunya ya. Nomor? RRI ya. Nomornya? Oh iya. Perut udah ngaji-ngaji sumpah. bahkan ada yang udah Udah mau selesai gitu. udah masukin Tinggal penyajian aja nanti ya. penyajian aja.
Sudah 2 menit 40 detik berlalu. Kental, enak nih kayaknya gue nih. Aduh.